Йывӑр самантра пӗрле Чӑваш Енре ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ҫемьесен социаллӑ паспорчӗсене йӗркеленӗ. Вӑл салтаксен ҫывӑх ҫыннисене мӗнлерех пулӑшу кирлине пӗлсе тӑма тата кӳрекен тӗрев мелӗсен пахалӑхне хаклама май парать. Шупашкарта пурӑнакан Зоя Федоровна ҫак ҫӗнӗлӗхӗн уссине курма пултарчӗ. Шӑпах социаллӑ паспорт урлӑ волонтерсем унӑн картишне юртан тасатмаллине пӗлнӗ. Ывӑлне ятарлӑ ҫар операцине ӑсатнӑ Зоя Федоровна халӗ пӗччен пурӑнать. Апла пулсан та тунсӑхлама вӑхӑт ҫук унӑн. Хӗрарӑм патне час-часах социаллӑ ӗҫчен килет. Пуш уйӑхӗн саккӑрмӗш тӗлӗнче те вӑл Зоя Федоровна патне хӑнана кӗрсе тухмасӑр пултарайман. Калаҫнӑ май социаллӑ ӗҫчен хӗрарӑма мӗнпе пулӑшмаллине ыйтса пӗлнӗ. Ҫуркунне ҫитнӗ май ҫурт тӑррине пӑхӑнса ларнӑ юр та картишнех шуса анать. Ӑна хырма, туртса кӑларма йывӑртарах. Ҫул ҫинчех уже свонь туса пӗлнӗ социальный центрпала. Вара вырсарни кун килеҫҫӗ тесе каларӗ мана. Эпӗ савӑнтӑм. Юр тасатса пачӗҫ, пилӗккӗн килчӗҫ, пилӗк ҫын ҫамрӑксем. Питӗ хӑвӑрт тасатса пӗтерчӗҫ. Лайӑх тасатрӗҫ, ӗҫлерӗҫ питӗ тӑрӑшса. Ырӑ ӗҫ тӑвакан хастарсем Зоя Федоровнӑн чи ҫывӑх юлташӗсем пулса тӑнӑ. Вӗсем ыран та килӗҫ, пухӑнса кайнӑ юра кӑларӗҫ, картишне тасатӗҫ. Ҫакнашкал пулӑшупа ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан ытти салтак ҫемйисене те тивӗҫтереҫҫӗ. Вӗсен ыйтӑвӗсем социаллӑ паспортра палӑраҫҫӗ. Ҫемье ҫинчен пӗтӗм информацинче унта ҫыратпӑр. Кам вӑл хӑй мобилизованный, арӑмӗ ӑҫта ӗҫлет, мӗнпе заниматься тӑвать, ачисем шкула каяҫҫӗ, каймаҫҫӗ, садике каяҫҫӗ. Ҫавсене пӗтӗмпех ҫырнӑ. Ҫавӑнта тата ҫав паспортсенче вӗсем мӗнпе ытларах вӗсене мӗнле пулӑшу кирлӗ, ҫавсене те пӗтӗмпех ҫырса хатӗрленӗ. Пирӗн волонтерсем, кӗмӗл аннесем те пӗр ӗнтӗ асаннесем, волонтерсем кирлӗ, кирлӗ мар, пӗтӗмпех ҫав паспортра пур пирӗн. Ятарлӑ ҫар операцине хутшӑнакан салтаксен тӑванӗсене республикӑра тӗрлӗ енлӗ пулӑшу кӳреҫҫӗ. Кашни муниципалитетрах социаллӑ пулӑшу паракан координаци центрӗсем ӗҫлеҫҫӗ. Специалистсем ку е вӑл социаллӑ тӳлевпе канаш параҫҫӗ, кирлӗ пулсан хутсене хатӗрлеме е электронлӑ майпа заявлени пама пулӑшаҫҫӗ. Республикӑри усламҫӑсем те ҫемьесене пысӑк пулӑшу кӳреҫҫӗ. Тепӗр чухне вара хумхану туйӑмне сирсе яма та тивет. Кун пек чухне координаци центрӗсенче ҫемьесемпе ятарлӑ психологсем ӗҫлеҫҫӗ. Салтаксем хӑйсен ҫывӑх ҫыннисемшӗн ан кулянччӑр тесе Чӑваш Енре кулленех тӑрӑшаҫҫӗ. Ҫак ӗҫ малалла та тӑсӑлӗ. Эрне кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Милена Алексеева, Борис Андреев.